Бицине бокьун буго, тӀаде щун бугелъул хӀежалъул сезон, нилъер Дагъистаналъул хӀажизабаз риччалел цо-цо гъалатӀазул хӀакъалъулъ. Гьал гъалатӀал прямо жиго хӀежалда яги гӀумрада хурхарал гъалатӀал гуро гьал, яги гьаниб суал ракӀалда ккезе бегьула чиясда гьанир ругезе бицунелъул пайда щибин абун, гьаб цохӀого цо хӀежалда гуребги, цо гӀадамазда гъорлъе вахъараб мехалъ, хасго мазгьаб батӀиял чагӀазе цадахъ ккараб мехалъ, цо лъанги букӀине, кантӀунги рукӀине, нилъедасин килщалги ритӀичӀого рукӀине, цо лъазе рекъарал масъалаби руго гьал. ТӀоцебесеб байбихьила, гӀумраялъ вугеб заманалъ аварагасул, гӀалайгьиссалату вассалам, мажгиталда вукӀана, боголил какги ахӀун, къамат гьабизе ралагьун чӀун рукӀана киналго. Дидасан квараниса рукӀана, дагьал церегӀан хьолбохъ тӀаде бачӀараб цоги рейс нилъер Дагъистаналъул гӀумра гьабизе рачӀарал чагӀазул. Гьанже къаматги гьабуна, имамас алхӀамги цӀалун, амин абураб заманалъ, киназулго кӀвар ана, пикру ана, хӀатта жеги чангияв гьадин гьумергисин сверизабун балагьана, нилъераз тӀаде жубанха «Амина раббал гӀаламин» абураб рагӀиялъ. ТӀубараб мажгиталда жаниб гьаб зарзариялда гьаракь бахъана гьеб «Раббал гӀаламин» абураб рагӀиялъ. Бана кӀиабилеб ракагӀат. ЦӀалана имамас алхӀам. Гьанже гъодинго амин абун хадусала нахъоги нилъераз жеги гъобго гьаракь доб цебеселъул гӀадин цӀикӀкӀун борхичӀонаниги, загьаб цо гӀодоб биччан «Раббал гӀаламин» тӀаде жубана. Какги бана, саламги кьуна. Цинги цояз, гъол дора жанир ругел, мажгиталда жанир ругел чагӀазха, гъозе цояз килщал ритӀулел рукӀана, цинги цояз гьадин габур цӀацӀан балагьулел рукӀана, щал чагӀи гьалила абун. ФалхӀасил, нилъеразул букӀана обсуждение. Гьелъул хӀакъалъулъ бицине бокьун буго, цо бичӀчӀи кьезе бокьун буго. Какда хадуб, алхӀамалда хадуб амин аби аварагасул, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама, суннат ккола. ХӀадисалда аварагас абулеб буго, гӀалайгьиссалату вассалам, имамас амин абураб заман нужецаги амин абе. Нужер амин аби рекъон ккани, цадахъ кканани малаикзабазул амин абиялда, гьеб мехалъ нужер церехун арал мунагьал чурулин абун. Гьеб суннат буго аварагасул, гӀалайгьиссалату вассалам, амин аби. Гьанже «Раббал гӀаламин» тӀаде жубай. Имам ШафигӀияс, радияллагьу гӀангьу, жиндир «Ал-Умм» абулеб тӀехьалда хъвалеб буго. Аминги абун хадусала тӀаде «Раббал гӀаламин» жубанани, кана хӀасана, лъикӀаб букӀунила гьеб. Берцинго букӀунила гьеб тӀаде жубанани. Гьеб гуреб цогидабгиха тӀаде зикру жубанани, гьеб берцинго букӀинила, цинги гьелъ какие къварилъиги гьабуларила, гьелъ какги къотӀизе гьабуларилан абун. Гьанже гьаб бакӀалда пикру гьабе цо. Имам ШафигӀияс абулеб буго: «Кана хӀасана». Берцинго букӀунила гьеб абунани. Гьаниб абичӀо суннат бугин абун. Жеги-жоги, жиго имам ШафигӀияс, радияллагьу гӀангьу, чӀванкъотӀун абичӀо, гъоб «Раббал гӀаламин» абураб рагӀи тӀатунищ абилеб, балъгойищ абилеб. Гьелъул хӀакъалъулъ имам ШафигӀияс рехсего гьабун гьечӀо гьеб бакӀалда. Гьанже балагье, диналъул вацал, цо гьадинги бугелъулха. Суннатги гурелъул, доб ракьалда цинги батӀи-батӀи мазгьабазул чагӀиги ругелъулха, доз гьеб «Раббал гӀаламинги» абулебги гьечӀелъул. Абулеб мехалъги тӀатунищ абилеб, балъгойищ абилеб, гьелдаги имам ШафигӀияс бакка-бахъиги гьабун гьечӀелъул, цо берцинго букӀинчӀо гъоб жо хӀакъикъаталдаха. Гьеб буго цо мисал дица бачараб. Чанго-чанго дол нухда ратулаго, хасго через Дубай унеб мехалъ, нухда ратулел мажгитазда опять-таки нилъерал алхӀам цӀалулелъул хадуб гьаракь борхун «Раббал гӀаламин» абулел. Гъора ругел местныяз гӀажаиблъи гьабулел гьал чагӀи щалилан абун. Нахъеги абулеб буго, суннатаби гуреб. Цинги тӀатун абе, балъго абе абун, гъодинги абун гьечӀеб мехалъ, нилъ цо батӀа рахъизе, нилъеде хӀадисазда аварагас абухъе, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, килщал ритӀулел чагӀаз нилъ рукӀинзе рекъараб букӀунаро гъодинаб бакӀалда. ХӀатта жеги цере-цереккун саназ ккараб случай букӀана. Гьаб «Раббал гӀаламин» абунин абун нилъер дагъистаниял цоцалъ къацандарал. Жакъа къоялъги бугеб жо бугеб хӀалалъ абизе ккола. Халкъалда жаниб буго цо бичӀчӀи, «Раббал гӀаламин» абулел чагӀи битӀараб нухда ругел, абуларел чагӀи, значит, гъол цо мекъаб гӀакъидаялъул, мекъаб пикруялъул мекъаб нухда ругел чагӀила абун. Диналъул вацал, суннат гьайи гуреб жоха. ШафигӀияс абунани лъикӀаб букӀина абун тараб жо. Мисалалъе, «Амин, Рабби гъфирли, амин, Раббил гӀаламин» гьедин абула. «Рабби гъфирли ва ли валидайя» гьединги абизе бегьула. Ну, нилъер ани гъоб гӀадат билълъун буго, нилъер ани гъоб практиковать гьабулеб буго гъодин аби. Гьанже абулареб бакӀалде ккараб мехалъ, нилъее лъикӀаб букӀинаро ратӀа рахъизе. ЦохӀого цо доб ракьалда гуребгиха, доб хӀежалъул ракьалда гуребги, нилъерго гьанибги батӀияб мазгьабалъул, цинги хӀанафиял рукӀа, цогидал рукӀа, гьезда гъорлъе ккараб мехалъ, гъоб жо нилъеда цо нилъего абун танани, къватӀибе тӀатинабичӀого, гьедин цинги рекъараб букӀуна. Гьеб цо. Гьанже кӀиабилеб, гьеб буго нахъго какда хурхараб. Нужеда доре щварал чагӀазда лъалеб батила, дол чагӀаз какда хадур гьарулел азкарал лъицаниги гьаруларо тӀатун нилъеца гӀадин. Гьелъул хӀакъалъулъги цо хӀукму баян гьабизе бокьун буго нилъерго мазгьабалъул. Ибну ХӀажарас хъвалеб буго: «ويسن الإسرار بهما إلا لإمام يريد التعليم». Азкарал гьарулелъул, азкарал балъго гьаризе суннатаб буго. Гьев имамасе хутӀизегӀан жинца жинда нахъа ругел маъмумзабазда малъулеб бугонани азкарал гьаризе. Ай, нилъер мисалха, нилъер Дагъистаналъул халкъалъул мисал. Динги гьукъун букӀун халатаб заманалъ. Жакъа-жакъагицин гӀезегӀан чагӀи, хасго халатал азкарал лъаларел чагӀи руго. Гьанже имамасе бугоха гъодин тӀатун гьабизе, жинда нахъа ругел маъмумзабазда гъоб малъизе букӀинзе. Малъулеб гурого, гъоза гъол лъалел чагӀи ругонани, гьеб мехалъ гъоб тӀатун гьабизе гьечӀо. Гьанже гьеб Ибну ХӀажарасул рагӀабазе баян кьун хъвалеб буго Ширванияс. Гъоб тӀатун абила имамас азкарал, «فإذا تعلموا أسر». Лъазабуна гъоз азкарал, лъана гъозда нахъа ругел, яги лъалел чагӀи руго гъо нахъа ругел чагӀи, гьеб мехалъ балъго абила азкарал. Гьеб цо масъала. Хадуб гьел азкарал мажгитазда жаниб тӀатун гьариялъул хӀукму буго цоги, гьеб тӀатун гьаризе буго, хутӀаразе квалквал гьабулеб гьечӀонани. Гьаб шагьаралда эхе-вехеде хьвадулелъулха мажгитазда, нухда ругел мажгитаздаги гӀемер дандчӀвалеб жо буго гьеб. Цоял как балел рукӀуна, какги бан лъугӀун хадуб сала борхун гьаракьун азкарал гьарулел. ТӀаде щварал цоги къапилаги букӀуна как балел, гъозе квалквал гьазул гьечӀого букӀунищ гъаб? Гъодин квалквал бугеб мехалъ, гьеб мехалъ абулеб, хъвалеб буго Ширванияс: «فينبغي حرمتها». Гьел азкарал гьедин тӀатун гьаризе хӀарамабицин бугила. Гьанже гьеб жо доб хирияб ракьалда, Макка-Мадинаялъул хасинги доре унагоги, дол чагӀаз азкарал тӀатун гьаруларо. Цинги дол жидего гьабула азкарал. Дозда нилъ гӀадин гурого дол дин вукъичӀел чагӀи рукӀана, кидаго дин букӀарал чагӀи. Ил дозда азкарал лъалел ратила. Ну, кин бугонаниги, цинги доб бакӀалде щвараб мехалъ, хасго нухда рукӀунел мажгитал, унелги рачӀунелги постоянно гьадин, хасго гьеб хӀежалъул, гӀумраялъул къватӀир рахъарал чагӀиха унел рачӀунел гьагъадинаб жо букӀунха доба, тӀаде рачӀаразе квалквалги гьабун, цо нилъераз гъол азкарал тӀатун гьари, гьебги букӀана берцин бихьичӀеб жо. Гьанже хӀадисалда аварагас абулеб буго, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам: «كفى بالمرء إثما أن يشار إليه بالأصابع». Чиясе мунагьлъун гӀела гӀадамаз жинде килщал ритӀулев чилъун вукӀин. Аварагас гьикъулеб буго: «يا رسول الله، وإن كان خيرا؟» ЛъикӀав чи вугониги щила гъов? Ай, пуланав чи лъикӀав чи, пуланав чи гӀалимчи, пуланав чи цинги берцинго вагӀза гьабулев чи, гьадин жинде килщал ритӀулел ругони, гьеб мехалъги щила абун. Аварагас абулеб: «وإن كان خيرا». ЛъикӀаб батананигила гьеб, «فهي مزلة إلا من رحمه الله». Гьеб бугила чи хущтӀулеб бакӀ. Щайгурелъул, дуда килищ битӀараб мехалъ, ва гьале гъов гӀалимчи. Дуда килищ битӀараб мехалъ, гьале гъов цинги къаси гӀибадат гьабулев яги Къуръан лъикӀ цӀалулев лебалав чила абун, дулъ щиб бакулеб? ЧӀухӀи бакула. Дудагун кутакав чилъун вихьула, гӀамал кӀодолъула. Гьелъ абулеб буго аварагас: «إلا من رحمه الله», Аллагь гурхӀарав чи хутӀизегӀан. Ай, гьединаб пикру жиндилъго бачӀунарев чиясин бегьилла гъол. «وإن كان شرا فهو شر», абулеб буго аварагас, гӀалайгьиссалату вассалам, гьанже гъоб дуда килищ битӀи сабаблъун батани квешаб гӀамалха, гьеб мехалъ гьеб квешаб бугилаха. Гьелъин нилъ цо нилъеда килщал ретӀулеб хӀалалъ, нилъер магӀарулазги абула, кӀалзухъ гӀемер рехсолеб хӀалалъ, кӀалзухъ вахъулеб хӀалалъ вукӀинзе рекъараб букӀунаро чиясе. Хасго цинги диналда жанир цо гьадинал машгьурал гурел жалги гьарун. Гьединго цинги дуниялалда жанирги, дуниялалъул ишазда жанирги цо шаригӀалъ какарал жал гьарун, гьадин нилъеда килщал ритӀизе, чӀезе бегьуларо чи, гьеб чӀей беццарабги гьечӀо. Цоги-цоги рукӀана жеги кӀигониги масъала, заман хутӀичӀоха нилъер, Аллагьас тавфикъ кьеги лъарад гӀамал гьабизе. Ассаламу гӀалайкум ва рахӀматуллагьи ва баракатугьу.